Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, apak-apak, ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutilan qalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Wa qala aidan, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Darul Mukminin Kabupaten Karawang, ya. Saya ndak tahu nama desanya. Itu aja. Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mudah-mudahan seluruh pengurus yang mengabdikan dirinya untuk tercipta dan terbangunnya tempat kita beribadah kepada Allah ini, dengan segenap para donatur dan orang yang mewakafkan tanah, saya doakan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati Bapak, Ikatan Keluarga Minang saiyo, seperti di Bali mungkin ada PKDP, ada IKTD, ada IKLA, ada KKA, ada PKPS, ada SAS, dan ada pula namanya Gonjong Limo. Itu dari ma? Gonjong Limo tu dari ma? Ndak ado urang Pakumbuah ciek jo siko? Indak tantu kesatuan nagari awak tu. Jadi, Limo Puluah Kota jo Pakumbuah tu namonyo Gonjong Limo, PKPS Pesisir Selatan, IKTD Ikatan Keluarga Tanah Datar, IKLA Ikatan Keluarga Luak Agam, KKA Kesatuan Kerukunan Agam. Tapi kalau ndak bersatunyo lai, KKA tu kareh-kareh angok namonyo. Tapi yang paling konsekuen itu adalah PKDP. Di ma se nyo tingga, di Amerika, di Inggris, tetap kesatuannya satu saja namanya, PK. Kalau Agam banyak nan namo kesatuannyo. Bab itu, Agam ko simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik Allah agamo ado, utang dek inyo maamalkan. Jadi, Luak Agam tu dulu luak tu kurang, agam tu agamo. Jadi, urang Agam ko dulu kurang agamo. Ya kan? Tu. Kini lah jadi ustad viral lo tu. Ini bapak-bapak. Lah gaek lo mangko. Viral. Iko urang Agam, Bu. Simbolnyo sirah harimau campo. Tapi kalau Tanah Data IKTD, lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Pacu kudo inyo se nan manang, namo kudonyo Jaya. Diopor kaum muslimin 100 meter ka balakang, itu inyo jo nan jadi juara. Lambangnyo kuniang lah diambiak dek Golkar. Itulah Tanah Da. Kalau Gonjong Limo, Limo Puluah Kota ko, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Urang nan payah inyo dapek namo. Itu hebatnyo urang Pakumbuah. Contohnyo, sate danguang-danguang. Cubolah tanyo dek Apak, nan mambuek sato dengan danguang tu ndak urang Limo Puluah Kota doh, Pak. Tapi urang Bukittinggi, tapi nan tanamo sate danguang-danguang. Bara gadangnyo bantang antokan, batang Agam, nan dapek aianyo Koto Panjang, Limo Puluah Kota, nyo pagunoan untuak pambangkik tanago, makonyo kecekan Agam Bongak, Agam Bongak. Nan dapek aia kami, kalian nan mambuek sate, nan dapek namo kami. Jadi rancak kito urang sabar. Urang Pakumbuah ko jo bunyi keceknyo se, Pak, nampaknyo sabar. Bolah lah ka ambiak layuang ka dibao kakak mudiak. Rancak basonyo. Tapi kalau baso nan paliang lawak tu baso Piaman ndak ado lai. Sajaleh-jaleh we tukang jaik di Piaman, tibo di Jakarta lah tailor jenyeh. Tu baso Piaman. Bulan kini ko ndak ado urang Piaman nan manyabuik Rabiul Awal ko doh, Pak. Iya kan? Ha. Nyo duo se namonyo, namo bulan Arab tu nyo sabuik tu. Pi urang nan lahia di Piaman, nan gadang di Piaman, ndak lahia di Karawang, nah. Muaram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Ya kan? Asam Bareh, Bulan Carai, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Bak kato inyo se namo bulan tu. Ndak ado urang Piaman nyabuik Rabiul Awal ko, Bu, nyo Rabiul Awal tu. Tapi Mauluik. Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e. Iya kan? Atau Asam Bareh lah. Tu Bulan Carai. Sudah tu lamang, puaso, rayo, adiak rayo, haji. Lamang tu bulan Sa'ban. Buliah ambo bapantun ciek, Pak? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Makanlah, Pak. Ambo sudah ngaji, se makan beko. Karano ambo gembira bana, ibu-ibu dan bapak-bapak, dapek diselipkan dek Pak Yasril Umar batamu jo masyarakat Minang di siko. Bab itu, ndak tangguang raminyo doh. Tapi walaupun rami jamaah nan datang kini ko, kalau dimasuakan ka Masjid Raya Sumatera Barat, ko sasaf ko nyo. Sasaf nyo. Tapi untuk Masjid Darul Mukminin ini sudah ramai sampai melimpah keluar. Ya Allah, masukkanlah urang kampuang ambo, kaum muslimin, kaum muslimat, ikatan Minang saiyo nan tingga siko ko ka dalam sarugo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Nan kito hormati Bapak Yasril Umar, koordinator wirid se-Jabotabek, dan sekarang sampai ke Bandung, insya Allah. Kalau saya diberi kesehatan oleh Allah, kalau ndak mati malaki tanggal 18, baa baitu kato Ustaz, urang umua 71 ko lah rawan mati, Pak. Jadi kalau ado ibu-ibu nan lah sagaek ambo ko suami, matinyo, jan ditangih jo, urang lah patuik mati jo tu mah. Ya kan? Sabab lah 71. Nabi 63 nyo. Nan kito hormati, ya kan, yaitunya travel Bonita yang bergerak memberangkatkan jamaah di Jakarta dan sekitarnya ini. Dan sekarang beliau ikut meramaikan, memprakarsai wirid-wirid saya di Jakarta dan sekitarnya ini. Ya kan? Insya Allah, kalau Bapak mau dengan izin Allah, berangkat sama dengan saya, itu insya Allah nanti bulan Desember, berangkat tanggal 10. Kalau ado, malapor ka kantua Bonita, Jalan, hah? Jalan Kebun Kacang 8. Nah, sinan mandaftar. Ya. Bonita Travel. Ado ndak aleh kasua ibu mereknyo Bonita? Ha, tu nyo. Ya kan? Dek majunyo juga memberangkatkan kaum muslimin yang ada kesempatan untuk berumrah. Mudah-mudahan yang berminat melaporlah ke kantor beliau, Jalan Kebon Kacang 8, Jakarta Pusat. Dakek Pasar Tanah Abang. Jadi di Padang ado lo Tanah Abang ko, pi sirah di balakangnyo, Tanah Sirah. Di ma kamanakan tingga, Mak? Di Tanah Sirah. Di ma tu? Di Jakarta. Di Jakarta ndak Tanah Sirah doh, Mak, Tanah Abang. Samo satunyo Tanah Sirah, Tanah Abang, samo satunyo. Kan tanah jo. Ya kan? Nan kito hormati Bapak Ketua PKDP, Ketua IKTD, Ketua Gonjong Limo, Ketua IKPS Pesisir, dan seluruh Minang saiyo yang hadir malam ini. Saya doakan seluruh niniak mamak urang Minang nan tingga di Karawang ko sehat walafiat. Bab itu, niniak mamak ko urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito, bagi anak kamanakan awak. Alhamdulillah, niniak mamak di kampuang tatap jo niniak mamak siko. Cuma bedanyo, nan di kampuang, ko di tampek ambo, Pak, ndak di Piaman. Banyak niniak mamak ko panjua sawah. Ya kan, rancak sarupo apak ko, cucua paluah. Angek dingin ditahan di rantau. Ya kan, lai ka namuah makan sakali sahari. Tapi nan dimakan cucua paluah awak, ndak tanah pusako nan dijua tu. Malah siko niniak mamak ambo puji, bisa mambali tanah untuak mambuek rumah, bisa mambali tanah untuak mandirikan rumah ibadah. Jadi awak kalau marantau ko aka jalan, Pak. Cubolah caliak dek Apak urang Sumatera Barat ko naiak kapa tabang, naiak kapa, naiak oto, nyo ndak amuah lalok tu doh. Mancaliak se suok kida. Di ma rancak manggaleh sate. Ha. Caliak sabaliak. Atu kalabiahan urang Minang. Sababnyo hebat. Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua, bajalan baduo nak di tangah, bajalan sorang nak dahulu. Atu urang Minang. Hebatnyo. Iya kan? Mudah-mudahan anak-anak muda kita juga bisa mewarisi menjadi niniak mamak maso depan. Nan kami muliakan alim ulama, tuangku-tuangku kito, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, yang selalu membagi ilmu beliau kepada kita kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan tuangku-tuangku kito, alim ulama kito sehat wal afiat pulo. Ambo kalau di Pariaman, Pak, sabuiklah dek Apak nagarinyo. Lah pai ambo tu, saindak-indaknyo kacamatannyo lah ambo tampuah. Ado namoe Sungai Sariak Tujuah Koto. Ado namoe Sungai Sariak Malai. Itu basalahan urang kalau mauluik sinan. Bab itu, jambanyo satinggi-tinggi ko. Atu ko namonyo Maulidun, kelahiran, Mauludun, yang dilahirkan, dipindahan ka bahaso Piaman, Mauluik namonyo. Ya kan? Sahinggonyo dibawo nasi banyak-banyak, sudah tu Mahaluik namonyo. Beko ado nasi ko? Ha, kan ndak salah ambo ngecek tu dah. Kalau ndak ado ibu-ibu mambawo nasi, itu ndak mauluik. Itulah di Piaman. Nyo bawo kabudayaan tu kamari. Urang-urang pandai mangaji ko nyo suruah duduak di ateh kasua. Iko kabudayaan Padang Pariaman. Yo co itu, Pak. Di ma se awak tingga, Pak, nan kampuang jan dilupoan. Budayanyo jan disingkirkan. Ambo ado urang bataranak kudo di kampuang ambo lo, Pak. Itulah bapuluah taun, nyo ndak amuah makai bahaso Bukittinggi tu, Pak. Tatap bahaso Piaman. Samaso Ulando dang juo, ondeh-ondeh je dang, ko adang aja. Katanduian e kuaso aja. Asam bareh e ko aweh e. Sabenggo atak awak lanjo, iyo atak pauik die. Kini lah 50 ribu rupiah awak lanjo, lala se sonyeh. Lala tu ndak tantu raso, yo ndak? Jadi, bahaso nan paliang lawak di dunia ko, bahaso Piaman. Banggalah kita jadi orang Pariaman. Dan bahasonyo banyak mencemplak bahaso Arab jo bahaso Inggris. Nah, bahaso Arab, a nan nyo cemplak? Hayya, kecek urang Arab. Wai, oi. Iya kan? Sudah tu kaum muslimin, sakin, sikin kecek urang Arab. Sakin kecek urang Piaman. Pisau. Ado lo bahaso Inggris nyo cemplak. Come here, kecek urang Inggris. Kamahi. Itu dari bahaso Inggris. Abah mangko banyak bahaso Piaman maniru bahaso lain tu. Piaman ko di tapi di lauik. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, para jamaah, tapi kini jarang kito liek leh urang Piaman ko nan buang aia gadang di tapi pantai. Mungkin dek lah ado WC di rumah. Nah. Kutiko urang Piaman buang aia di tapi pantai, Pak, nan nyo tutuik ndak ikuanyo doh, mukonyo. Nyo malu sia kok dikatahui dek urang sia nan tajik kan. Ikuanyo nyo nampak tu di lakang. Ya kan? Ah, mukonyo nyo tu, ah, tu parangai urang Piaman dulu. Ya kan? Kini ndak lai. Ya, kini ndak ado lai. Kini rumah rancak. Rumah rancak, WC-nyo bakaramik. Alhamdulillah. Amin. Nan ambo sayangi anak kamanakan ambo, cucu ambo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang sarato cincin ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Guno cubadak kami ladangkan ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Mudah-mudahan remaja kito bukan remaja langkisau, tapi remaja pasurau. Remaja langkisau tu baa, Pak Ustaz? Anak bincacak si bincacau, anak si ngiang-ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi taleh lala, anak kalarak batu apuang, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Atu bujang langkisau tu. Minumannyo Scotch, brandy, tuak. Isapannyo narkoba. Nan diiruik malalui iduangnyo lem. Akhirnya dia jadi teler, bunuh diri secara pelan-pelan. Mudah-mudahan anak bujang kito di rantau jo di kampuang tidak LGBT, tidak sodomi, tidak banak jawi, tidak ada cinta sejenis. Manga awak ka cinta sejenis? Sekarang perempuan ini dengan laki-laki itu sudah 1:7 bandingnyo, Pak. Tujuah urang padusi, ciek laki-laki. Ah, itu kini. Jadi, kito laki-laki ko minimal babini duo sorang. Ko indak, ndak dapek laki padusi sabagian. Ya kan? Kalau ambo padusi, Bu, padusi ambo misalnyo, babini laki ambo ciek lai. Tarimo kasih, Da. Uda lah babini ciek lai. Nan biaso ambo se Uda paloso sorang. Iko ado urang lain ka batanak, ka manyasah kain. Untuang ambo ndak padusi. Kalau padusi, ya, ambo izin se suami babini duo. Sabab ndak dilarang. Ado ayatnyo, ado. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu. Tanyolah jo ustaz. Bara? Masna, duo. Ndak ado ciek doh, Pak. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Senyum-senyum sajo apak-apak kau. Tapi kalau taunyo ujuang ayat, ndak jadinyo senyum. Takuiknyo ka babini duo. Bab itu, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir tidak akan adil beristri lebih dari satu, ciek sajolah. A sia kito urang kini ko nan sabana adil? Ciek se bini baduto jo. Apo lai duo? Duo. Ya kan? Kemudian secara finansial harus kita perhitungkan juga. Ya kan? Kenapa, ibu-ibu dan bapak-bapak? Kalau pitih kurang, dibae babini duo, panik awak dinyo. Lai dapek dapek pantunnyo? Abia den tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka. Pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Bab itu, bini tuo mausie, karano ndak ado pitih lai. Bini mudo mausie, tapaso di surau tingga. Kok di Darul Mukminin, kok bisa jo jadi garin? Ya kan? Tapi kalau di surau tingga, ha, tu ndak. Nah, jadi nan tak bapitih ciek se lah bini deh. Lai tadanga dek bapak tu. Labiah-labiah lah pansiun sarupo ambo ko. Urang pansiun ko, Pak, labiah-labiah di BUMN. Ambo kan di BUMN karajo dulu. Kutiko karajo, itu nan banyak tu gaji variabel. Setelah pensiun, variabel tu abih, tingga gaji pokok sajo. Ambo ka pansiun dulu gaji ambo 8 juta, Pak. Lah pansiun manarimo se 2 juta lai. Lansuang bagabuang jo PDIP. PDIP tu ndak partai Mbak Mega doh. Penurunan Daya Ingat dan Penghasilan. Ah, itulah nasib urang pensiun. Tu mangko sampai kini, dek ambo lah pansiun, pansiun 2 juta nyo, lah 3 taun ibuk maningga, ndak ambo ganti doh. Kok ndak cukuik pitih 2 juta tu, beko ambo nyusie lo. Iko ayam mang ndak batalua, kalau atiang se nang karem babini je. Ya kan? Ha, nyusie ambo. Mambuek malu se. Rancak mode iko kini se. Bab itu, karano badan lah tuo. Ah, ibu dan bapak yang terhormat, malam kini kito bacurito se, lai buliah? Lai. Kalau kito mangaji, ongku-ongku kito nan dari Pariaman ko, sadonyo lah manarangkan kaji ka awak. Ibaraik urang manabang tabu, lah dicancang tabu ko dari ujuang sampai ka pangka. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji malam ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Jadi, walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Ha. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juo nyo. Amin. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam kini? Tadi Ustaz Adab Malik lah mancubokan maagiah judulnyo Meneladani Akhlak Rasulullah. Sabab kalau kito bagiah judul Memperingati Hari Lahia Nabi, ndak ado nyo manyuruah. Nabi tu memang dilahiakan, namonyo maulid. Kelahiran, maulud yang dilahirkan. Tapi itu semua kita telah tahu. Dan Nabi tidak pernah menyuruh, "Tolong peringati hari lahia ambo." Ndak ado hadisnyo, Pak. Nan ado hadisnyo disuruah awak dek Nabi maingek awak ka mati. Tu ado hadisnyo. "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Oi manusia, perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Apolah malapeh urang mati? Lai bacubo maresek sakunyo kutiko nyo payah tu. Ah, bisuak cubo lai. Ndak ka nyo tagahan kan itu doh, Pak. Sebab dia sudah asyik melihat alam gaib. Alam yang akan dia tuju. Jadi alam nyata ndak diacuhkan lagi. Kalau ado cincinnyo, bukak sajolah. Ado dompetnyo, ambiak sajolah. Ndak ka nyo tagahan lai. Kenapa? Lah singkek panjang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok ka baliak ka nan punyo. Dipancuang talang katurak, diambiak kasambang dadiah, labiahnyo ka papan tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak bisa ka diraiah, ka bapisah badan jo nyawo. Kok ndak picayo, Pak, cubolah nanti. Awak pasti mancubo sorang-sorang, Pak. Ndak ada kita yang tidak akan mati. Sebab hidup kita ini dalam proses, Bapak. Ya kan? Proses pertama setetes mani. Berpadu dengan ovum. Berubah dia menjadi segumpal darah. Dan kemudian sebongkah daging. Kemudian ditiupkan 9 bulan 10 hari, kun fayakun, baru kito lahia. Jadi, kun fayakun tu berproses, Pak. Kalau kita terjemahkan kun fayakun untuk urang manikah, ya kan? Sudah urang manikah tu, nyo bergaul malam suami isteri. Kun kecek Allah. Baranaknyo lansuang pagi, ebo mah, Pak. Patang nikah baru lah baranak sapagi. Ya kan? Jadi kun fayakun untuk orang nikah 9 bulan 10 hari. Kun fayakun untuk menciptakan bumi ini, bapak-bapak, itu juga berproses. Kun, langsung jadi bumi, ndak, Pak. Asap yang bergulung-gulung dulu. Kemudian asap itu mengeras. Kemudian pecah. Setelah pecah, dia fijar. Belum bisa diuni. Samo jo basi dibaka. Maka ditimbun oleh Allah dengan balok-balok es selama 14 miliar tahun. Kesemuanya fi sittati ayyam. Ya kan? Enam masa. 6 kali 14 miliar tahun. Baru bumi itu stabil untuk dihuni. Ada air, ada udara, ada ruang, ada waktu. Alai tapikia dek Apak salamo ko itu. Kalamaan se mamakan arato Allah, sumbayang ndak amuah. Iya kan? Ha. Lah gaek main domino jo tangah malam. Iya kan? Tu pai jo baburu, bapaluak anjiang. Iya kan? Ini orang Islam ndak mau pikir yang baik. Ndak ada perubahan. Sadang baruak di kampuang Apak se ado perubahan. Bara baruak training manjek karambia kan? Itu ado sekolahnyo, sekolah tinggi baruak. Bara 6 bulan, tantu dinyo karambia mudo, karambia masak. Hebat jo baruak dari urang nan tak baiman. Kalau di kampuang ambo, Pak, itu urang ka sawah mambajak jo jawi. Sudah dipasangnyo jawi tu pagi-pagi, sampai ko 10, ko 11, ko 12 lewat saketek kini, kalau di Jakarta kurang jam 12 kan? Atu urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak, Pak. Ndak nyo elo bajak lai. Batanyo tuannyo nan di balakang tu, "Bang, ko tagak ang?" "Ndak tadanga dang urang azan." Ka salat waang, aden jawi di ma lo salat, ndak disuruah dek Allah doh. Waang kan urang kan. Lapehan den dari bajak ko lu, den bisa makan rumpuik, waang pai, sudah salat minum kopi ang sakarek, ang rokok, rokok sabatang. Atu mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar. Apak-apak nan datang jo ibu-ibu kini ko kan lai sehat? Ah, kalau Ali lai sehat, jawab pertanyaan ambo. Nan dikecekan jawi sabanta ko bana atau salah? Ah, tu iyo tando lai sehat. Kalau ado nan manyalahan jawi, magiah nasehat urang, ah, tu ndak sehat urang tu. Ah, kato urang mambajak ko, sawah saketek lai tingganyo. Taruih se lah, tambahnyo den ndak lo salat. Alai samo se ang jo den mah, cek jawi. Jadi, kalau kita memperingati hari-hari besar Islam ini, ndak ada perubahan kita kepada yang baik, tu samo jo urang senam. Ibu-ibu lai ado nyo nan sato senam? Lai. Urang senam tu paluah tabik, katiak babaun, baju basah, pi langkah sinan se. Ndak ado maju. Ndak ado maju. Ah, jangan seperti itu kita orang Islam. Ya kan? Orang Islam itu ada perubahan kepada yang lebih baik. Kalau selama ini ndak ada ikut salat berjamaah subuh, itu yang paling berat. Setelah ini kita rajin salat berjamaah subuh. Dua rakaat salat sunat sebelum subuh itu lebih baik dari dunia dan segala isinya. Baa mamahami hadis Nabi ko, Pak? Ado awak nan dunia ko kan materi banyak. Iya kan? Pahala salat dua rakaat sebelum salat subuh lebih baik nilainya dari dunia dan segala isinya. Jan disio-siokan lai. Kalau lah tasentak awak nan gaek-gaek ko, Pak, ambo antah kok dek lah gaek. Itu pukua 3 tu jago taruih, Pak. Bara na ka lamonyo lalok. Sudah mangaji ko ka lamo lalok ko. Tapi pukua 3 ko jago sajo, Pak. Iya kan? Kadang-kadang cadiak ayam dari awak. Ayam ko 3 tu lah kukuak. Ku, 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 u. Lai tahu apak baa mangko ayam tasintak ko 3? Nyo ndak ado badamino sudah sumbayang Isya tu doh, lansuang lalok. Atau ko capek nyo tasin, iko manusia ko banyak mambuang-buang wakatu nan tak ka paguno. Nan lah babini, itu malam tu hak bini awak, jan malala juo. Iya kan? Ai, labiah-labiah anak mudo-mudo. Kalau nan gaek tu lah layua sado mah. Jangek lah kandua, salemo lah tasumbua, uban lah batabua, makan lah bubua, saketek ari lai masuak. Jadi, orang yang pandai mempergunakan waktu, itulah orang yang tidak rugi. Ada ayatnya? Ada. Wal 'asr. Demi waktu atau demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Yang tidak rugi itu siapa? Illalladzina amanu wa amilus salihat. Awak lai baiman sadonyo ko? Beko buktikan iman tu jo amal saleh kutiko lah basidoncek beko. Beko kan ado panggalangan dana. Ndak salah ambo basidoncek tu mah, Pak. Patang ko ambo di Bangko jo PKDP, Pak. Rancak lo suraunyo. Nyo ka mambali tanah untuak mampagadang surau. Sabantanyo, Pak, 170 juta takumpua. Ya kan, sabanta, itulah hebatnyo urang Pariaman. Dari uang sumando awak, 3 juta aja nya, cek. Ha, tagak aku muko. Itu piti tu. Lai ndak ria tu, Ustaz? Ndak. Ya Allah, ini rezeki dari Engkau. Saya sumbangkan lagi untuk agama Engkau. Tidak ria walaupun disoraan. Ndak ria. Rezeki dari Allah dikembalikan untuk jalan Allah. Beko lai ka basidoncek lo ko. Ha, lai jan ndak sato lo, lah nampak ka basidoncek, kuak lari pulang jan. Tapi sabalun ambo lanjuikan kaji ko, curito lah, indak mangaji doh, yo. Buliah ambo batanyo? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado doh? Nikah lah lamo sajo. Ba mangko itu tanyo ustaz. Nah, ya kan? Kalau urang gaek lah ka bini nikah baliak, ndak itu mukasuik ambo doh. Urang baru nikah, bujang jo gadih, mudo lai. Ado ndak? Urang lah lamo sajo. Buliah pulang kalau ado. Mungkin nyo datang dari Cikampek tadi. Kan nyo tu? Ha, ba mangko itu, nyo manyangko tadi wirid ko kok sudah magrib. Sabalun magrib nyo lah tibo, kiro sudah isya. Ustaz ko nyo bawa lo makan di urang lu. Ya kan? Ah, mulai sudah Isya tu, diundur lo sampai jam 9. Nyo lah nak pulang, rindu jo suaminyo. Pagi tadi nikah baru. Ditahannyo dek awak, ambo nan badoso. Atau mangko ambo suruah pulang. Ndak ado doh. Sia nan kalua baiko, sabalun ambo sudah mangaji, lai kan namonyo ketua PKDP. Kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Ndak ado doh kan? Aja lalok ndak? Kalau lalok ndak sempurna kaji ko. Agak se lah ustaz ko lai tahu ibu dari ma nyo kamari. Ndak dari Padang doh, Bu. Lah anam ari bajalan, Muaro Bungo, Dharmasraya, Sitiung, ya kan? Akhirnyo sampai ka Jambi, dari Jambi kamari lo lai. Lah bara panjang jalannyo tu. Dek rindu batamu jo jamaah. Lah tibonyo siko awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jan lalok ndak? Tarimo kasih yo, Nak. Tadi lamak makan apak jo gulai kambiang. Urang kan banyak takuik gulai kambiang ko tensi. Di ambo asa pereh ndak ado tensi. Nyo nan tensi tu awak mambayia. Iya kan? Pitih awak kalua, urang banyak lo manumpang jo awak, tu tensi awak. Asa pereh santuang salah. Tak ado darah tinggi tu. Tapi kalau kambiang iduik ko kito makan, nah, yo tensi awak. Lah jadi gulai salamak tu. Nyo gulai lo jo cubadak, alhamdulillah. Masuak sarugo jo lah anak ambo nan manggulai ko. Rami jo lah rumah makannyo taruih. Amin. Ya Rabb. Jadi, baa akhlak Rasulullah tu, Pak Ustaz? Kecek ayat nan dibaco dek anak kito tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Dalam diri Rasul tu ndak ado nan tak ka dicontoh doh, Pak. Semua yang dibawakan Rasul itu selama hidup harus dicontoh. Maso mudo, kalau di awak di Minang, mudo tu kan ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Kan itu? Kok tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak. Nabi ado maso di tu dinyo? Ado. Tapi dia tidak terpengaruh dengan masa itu, dengan kawan, teman, sahabat samo gadangnyo. Pernah anak mudo yo, anak mudo yo. Nabi tu talambek pulang dari biaso. Nyo kan jo apaknyo Paman. "Muhammad, baa kok talambek pulang, Nak?" "Ambo nyo bao dek kawan tadi, jan tasingguang lo nyo, ambo pai kama mancaliak konser." Yo konser se lah, urang kini kan konser namonyo. Pokoknyo musik. Batanyo Abu Thalib, "Apo lagunyo tadi, Nak?" "Itulah, Pak, tibo sinan ambo lansuang takalok. Ndak ado nan tadanga dek ambo lagu tu ciek jo doh. Lah sudah, baru ambo nyo jagoan dek kawan." Aco itu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad nan kini mandanga konser ko nan maonjak-onjaknyo. Mandanga kajinyo lah. Ya, atu. Ah, begitu Rasulullah itu. Kemudian suatu kali, Ka'bah tu tiok tanggal 1 Zulhijjah, Pak, kan dibasuah, dibukak baju lamonyo, kiswah namonyo. Akan lah nampak temboknyo tu, ah, dibasuah. Jadi tanggal 1 tu, urang ka rami di Makkah tu. Urang lah ka Makkah sadonyo tu, Pak, ka pai ka Arafah. Ah, jadi payah manyisihan jamaah ko. Ah, kini nyo ubah lai. Tanggal 9 Zulhijjah nyo basuah Ka'bah tu. Karena orang semuanya sudah pergi ke Arafah. Ah, di zaman Nabi ketek-ketek dulu, lah ado jo. Lah salasai Ka'bah tu dibarasiahan, kan ado di suduiknyo batu Hijir Aswad. Ka malatakan batu tu ka tampeknyo, bacakaklah kapalo suku ko, batangka. Kato suku Malayu, inyo nan ka malatakan. Kato suku Sikumbang, inyo nan ka malatakan. Kato suku Caniago, inyo ka malatakan. Kato urang Pili, inyo ka malatakan. Batangka. Nabi hadir di sana. Nabi itu masih remaja, belum jadi rasul. Kira-kira umur belasan tahun. Ah, kato Nabi, "Mak Niang, Mak Tam, Mak Tiah, Mak Puak. Kok baitu saba, jan batangka lo mamak lai. Sia nan dulu datang ka musajik subuah bisuak, inyo malatak batu ko," cek. "Deh, ndak takana di kami co itu doh, Muhammad. Tarimo kasih, Muhammad. Ndak sio-sio kami memberikan gelar kepada engkau Al-Amin. Orang yang jujur bisa dipercaya." Yo, kato Muhammad ko, salah kito simakan yo. Sia nan dulu bisuak ka masjid, inyo malatak batu ko. Jadi orang ini karena sama-sama ingin, samo barundo lo nyo, Pak. Kapalo suku ko, ndak lalok-lalok nyo dak. Atau bisuak samo tibo lo di musajik pagi, alah saliang mancaliak se. Tapi ketika itu mereka serentak pula melihat ke dalam masjid. Ternyata Nabi sudah duluan duduk di masjid. Remaja nyo tu, Pak. Ndak gaek ge lah nyo tu doh. Remaja. Subuah lah tibo nyo di musajik. Ah, baitu salah, ndak usah awak batangka lai. Muhammad ko urang jujur, inyo lo nan dahulu tibo di musajik, inyo se kito suruah malatakan yo. Jadi, kecek kapalo suku tu, "Muhammad, engkaulah yang meletakkan batu ini." Tapi Nabi ko, Pak, ndak tangguang tinggi nalarnyo doh. Sabananyo kan lapa takacak mamang tarabo, lah dipersilakan ka nyo latakan sasorang lai. Tapi pikirannyo jalan, itulah urang nan ka jadi pemimpin tu, Pak. Iya kan? Cadiak. Nyo ambiak sorban ko, sorban ko kan basuduik ampek ko. Anyo kambangan. Nyo suruah Mak Niang, Mak Itam, Mak Puak tu macik suduiknyo ciek sorang. Anyo latak batu di tangah. Mak Niang, Mak Itam, Mak Puak, angkeklah. Jadi orang tadi keempat-empatnya dapat mengangkat batu itu melalui sudut sorban. Sanang ati Mak Niang tu, Pak. Mak Puak tu, Mak Itam tu, Ajo tu. Iya kan? Tapi lah sadataran tampeknyo, anyo ambiak dek Nabi. Ambo malatakan ka tampeknyo, yo Mak Niang. Jadi Muhammad. Urang tadi sanang atinyo, Pak. Ikolah nan disabuik di Minangkabau, ado ula di dalam baniah. Targetnyo ula ko harus mati. Tapi pangalan jan patah, baniah jan lesoh, aia jan karuah. Begitu Nabi masa remaja. Ah, Muhammad tu namo urang kini lah 90 tahun, tukang cukur, andak jo sumbayang. Ah, begitu Rasulullah itu dalam usia mudanya. Iya kan? Jadi, Nabi Muhammad tu garak jo garik jadi contoh sifat ka suri ka tuladan. Pak, kalau kito mengikuti Nabi tu, Pak, kito pasti ingek bahwa iduik kito ko berproses, dari proses ke proses tu kita harus semakin taat. Nah, lapeh kito di SMP, Pak, lapeh lo di SMA. Ya kan? Ah, kecek awak ka kawan dek lah lulus, ang kama manyambuang. Ambo lulus di UI, waang, ambo di ITB, ang di ma? Ambo sekolah Telkom sajo. Sekolah tinggi Telkom. Waang di ma? Ambo di PT Semen Padang. Waang, ambo di PLN. Wah, samo dapek karajo. Satahun sudah tu batamu. Alah babini ang? Alah, sapakan nan lalu baru. Babini lah lai, kalau lamo na babini, babini ang umua 40, anak lun tamaik SD lai awak lah mati je. Iya kan? Ah, tu ndak ado batamu-tamu lo lai. Reuni lo baliak. Lah bara urang anak ang? Ambo lah barampek. Ambo duo sajo. Waang bara? Ambo batigo. Tapi ambo dek agak capek babini, lah kuliahnyo kini tahun 1. Ko lah lamo lo beko basobok. Baa? Anak ambo sari lah tamaik sekolah, lah karajo, lah ambo pabinian. Sasuai pulo pansiun jatuah minantu dapek, cek waang baa? Samo awaknyo. Atau biko batamu di kantua, ya kan? Reuni, batamu di tampek makan. Ah, tanyo lai. Lah bara urang awak nan samo pensiun ko maningga? Ah, tu tanyo lai. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ka sudaro-sudaro ambo nan datang malam kini, ambo mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf, batua? Ibu-ibu nan lalok-lalok ayam lah ambo maafkan. Dak ado ibu salah lah, ambo maafkan. Tu baa lo mato takantuak. Nan urang awak ko yo santiang lo manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Lah ambo maafkan, dak? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.